Langsung tangan di perut kembali. Iya. Ini gerakannya bebas, ya, bebas bacakannya. Asal ro supaya orang tua kita datang, ya. Oke, di hamu pande nami, nunga diulur hamu pangidoan nami naung mambaen gondang somba-somba i. Atau baen damang ma. Oh, baen otak dulu dari dia. Langsung aja. Oh, langsung aja. Atau baen damang ma gondang bale-bale tu gondang sampur marnini, asa marnini anak, marnini boru. Pomparan ni si Martaon na borngin i, lam martamba tong pinomparna tu portibi on, laos baen damang ma gondang saudara i, asa manortor hami, ro ma hamu natua-tua nami mangolop-olopi hami. Sampur marnini, marninihon anak, marninihon boru ma di hita tu joloan ni ari on. Baen damang. Bisa bebas gerakannya, jangan terlalu kaku sekarang. Bisa bikin gini perempuan dulu. Bukan goyang, bukan goyang, goyang.